2019-cu yılda agrariyalar Maksim Diyanov hem Väçeslav Uzun kararladılar zanaatlanmaa tepliţa emişlerin büütmesinnän. Konuşup kararladılar büütmää çili, çünkü regionda onu yok kim büüder. Da ikinci yıl onnar kaplêêrlar erdeki panayırda üüsek eri. Bu yıl, bakarak geçän yıla, bereket taa ii, söleer Väçeslav Uzun. Çilin büütmesi kapalı gruntta taa ii, nekadar açıklıkta. Bu takım bereketin kayıplıı taa küçük, nekadar dışarda. İlk bereketi çekettilär satmaa çiçek ayın bitkisindä Gagauziyanın hem devletin panayırlarında. Bütün toplanılmış bereketi koyêrlar maasuz konteynerlerä, ki insannara olsun kolay almaa. На теплицу и на открытый грунт. Просто в открытом грунте больше рисков. То есть град, дождь. Açık gruntta taa çok risk, tolu, yaamur, taa geç çıkêrsın panayıra. Paa da düşer aşaa, olêr pek küçük. Onu lääzım toplamaa ya da sıbıtmaa, ya da satmaa. Onun için tepliţa taa ii, ama taa paalı. Biz bişeylän serpmeeriz onnarı erdeki panayırda, pak ekologiya tarafından emiş. İnsannar bilerlär, neredä o büüdülär, da var nicä alsınnar, biz yok nicä yapalım prost mal, ki insan otalansın. И мы не можем себе позволить, то есть, делать такой продукт, где люди потравятся, потому что придут к нам. Açmaa deyni kendi işini agrariyalar harcadılar diil sade kendi paralarını, ama aldılar kredit tä. Nicä nışannadı agrar bakannıın başı Andrey Dimitroglu, büün devlet hem Gagauziya verer subsidiyaları ilerletmää deyni bu uuru devlettä. Onun için regionda yıl-yıldan zeedelenerlär onnarın sayısı. Büük örnek buna agrariyalar, angıları büüderlär çeliyi. Bir-iki yıl geeri bizdä Gagauziyada yoktu tepliţa hiç. Ama açan çeketti bu zakonnar işlemää, subsidirovanie, respublikada var fond subsidirovanie, Gagauziyada var. Biz göreriz, ani başladı burada, bizim tarafta bulunmaa tepliţalar. Komratta yaptılar, Kotovskidä yaptılar, Komratta var diil bir tepliţa, başka erdä yapêrlar biznes-plan yapmaa bölä tepliţalar. Zerä var islää pomoş gosudarstvodan, da var nicä çekettirmää bu işi. Çocuklar denerlär, bıldır olmadı ölä pek islää rezultat onnarda, zerä ilk opıt, yoktu taa büük opıt. Bu yıl namnogo taa gözäl. Şindän yaptılar какие-то выводы, ne olduydu bıldır da, bu yıl o oşibkalar yok. İkinci yıl sıradan Gagauziyanın başkanı İrina Vlah geler bu kuruma, ki üürenmää, nesoy gider işlär bu çocuklarda hem nesoy problemalarlan karşı gelerlär. O hep ölä urguladı, ani bu kurumun açılması verdi kolaylık açmaa iş erlerini. İki yıl geeri kurum kabletti regional bücetindän subsidiyaları yakın 500 bin ley düzmää deyni tepliţalara. Sevinerim, ani büün geldim buraya, da saa ol deerim onnara. Bu zor vakıtlarda işlemää o çok zor. Ama bilerim, ani çocuklar akıllan hepsi işini yapêrlar, eni tehnologiyayı kullanêrlar burada, da onnar, sayım onnar Gagauziyada klubniklan заниматься olêrlar bu işlän. O için dä biz dä isteeriz onnara destek vermää, biz dä isteeriz, hep bütün Moldovada bilsinnär, ani ölä iş var burada, Gagauziyada, da onnarın işi taa ii olsun, taa gözäl, taa ileri gitsin. Agrariyalar kendi kurumunda kullanêrlar eni tehnologiyaları toplamaa deyni yaamur suyunu, ki kuraklık Bucakta suyun etişmemezlii pek belli. У нас капельное орошение, проветривание. Bizdä su damlamak sisteması koyulu, soluu kolvereriz, ki pek sıcak olmasın. Geçän yıl bu yoktu da, şindi yaptık. Koşullar taa ii. Geçän yıl sıcaktı büünnärä, bu yıl taa ilin. İşçilär erkendän avşamadan toplêêrlar bereketi, urgulayıp, ani iş diil pek kolay, ama bereket sevindirer, emiş tä tatlı, diil nicä aşırıdan getirmää. Год работаем уже. Ну, хорошо здесь. Нравится. И в прошлом году тоже был хороший урожай. Слава богу. Тяжело, спина болит. А так нормально. Это с утра не очень, да? После обеда как погода, изменение погоды идёт. Korumaa deyni bereketi, ki ileri dooru onu satmaa, alındı buzdolabı 500 kiloya. Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.